May kibot, mga padi, oh. Oh, may kibot. Oh, nakasulod sa bubu trap ang kibot. Yun, tinamaan na, mga padi. Saro na lang ang guwantes ta, nahulog ang saro. Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita, mga padi. Naglawod kita niyan maski malain ang panahon. Kay kaipuhan talaga. Para may pangbakal kita bugas. May kuan ada, mga padi, may low pressure. Parang sa bati ko sa mga padihon ta, may paabot na bagyo. Kaya niyan, habagat. Malumlumon an kuan, mga padi, oh. Kunop an mga bulod, oh. Di nagkairimod an mga bulod. Pumiro na batak, mga padi. Yun. Shout out pala sa iyo entero, mga padi, ha, mga madi. Shout out entero. I love you all. God bless sa iyo entero. Pumiro ta na batak, mga padi, oh. Kasag kugita. Yan, mga padi, oh, kugita. Yun, mga paboritohonon sa mga padihon ta. Oh, kasag, bungkang, kalitugas, ano? Duwa. Mao ini, mga padi, an ngangaranan sin bungkang or kalitugas didi sa Bulan, Sorsogon. Ini, mga padi, oh. Mao ini ngaranan didi sin tusa, mga padi, oh, tusa, oh. Tapos na. Yadi pa, mga padi, oh, tusa pa ini. Yan. Mao man ini ngaranan sa Bulan, Sorsogon na tusa. Yan, iba an style niya. Tapos na muna. May mga kasag naman, mga padi, oh. Yung kasag naman, mga padi, kalintugas, bungkang. Pagka iabutan talaga sin upat ka adlaw sa irarom san dagat, kadalasan nasurlod, mga kasag. Yun. Mga padi, oh. Yung mga pandawan, ihatag ta sa mga padihon ta, oh. Damo ta sulod, mga padi. Yan pa. Di pa, mga padi. Inabot na kita sin uran, mga padi. Subas ko na. Oh, may kibot, mga padi, oh. Oh, may kibot. Oh, nakasulod sa bubu trap ang kibot. Nakasulod ang kibot, mga padi, sa bubu trap. Oh, yadi, oh. Oh, mapulahon, no? Pulahon na kibot, mga padi, oh. Oh, ang burak, oh. Oh, may mga buhok-buhok. Yan, itapok ta muna. Hasta kibot, sulod. Mauragon talaga ini mga bubu trap ta. Yun. Nag-uli na kita, mga padi, kay grabe na